ဘယ်လိုကြည့်မလဲပေါ့ Okay, physical location မှာ ဘာဖြစ် နေ ဆိုရင် different control လုပ် နေရ အဲ့လို အခြေအနေ မှာ ES1 ပေါ်မှာ ဘာ run ရလဲ ဆိုလို့ရှိရင် template ဆိုတဲ့ server တစ်လုံး run ရတယ် Okay ဒါမှလည်း ဆိုရင် Yangon ပေါ့ နော် အဲ့ Yangon မှာ ရှိရ Vicena server တွေ မှာ template ဆိုတဲ့ ဘာ ကို run ရလဲ ဆိုရင် server တစ်လုံး ကို run ရတယ် ဒါဆိုရင် Mandalay မှာ က အကြောင်းကြောင်း ကြောင့် Okay Yangon က template ဆိုတဲ့ Vicena ကို multi ပြီးတော့မှ Yangon က template ဆိုတဲ့ Vicena ရဲ့ information တွေ setting တွေ အားလုံး ကို ယူပြီးတော့မှ နောက်ထပ် ဘာ လဲ ဆိုရင် server တစ်လုံးကိုထပ်ဆောင်မယ်ဒါဆိုရင်ဘယ်လိုဆောက်လို့ရလဲဟုတ်ကဲ့တကယ်ဥစ္စာကျွန်တော်က content library ကိုမသုံးထားလို့ရှိရင်ဘယ်လိုဖြစ်သွားမှာလဲဆိုရင် Yangon Vicena server ထဲမှာရှိတဲ့ template ကိုဒီထဲကိုပါလဲဆိုရင် monthly Vicena တွေကို copy ကူးပြီးတော့ဆောက်လို့မရဘူး ဘယ်လိုမျိုးမှဆောက်လို့ရမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒါ VN တစ်လုံးပုံမှန်ဆောက်သလိုဆောင်နေတိုင်းပဲဒါဘာလို့ရမယ် ISO file ရနေပြီးတော့ဘာလို့ရမယ်တခုချင်းစီ OS installation တို့ hardware setting တို့ဘာလို့ဆိုရင်အကုန်လိုက်ပြီးတော့ setting ချိန်ပြီးဆောက်မှာပဲရမှာ ဒါဘာကြောင့်လဲဆိုရင် content library မရှိလို့ content library မရှိတဲ့အခါမှာ Yangon Vicena ထဲမှာရှိနေတဲ့ virtual machine ပေါ်ကို multi ပြီးတော့မှ clone လုပ်တာတွေ template ဆောက်တာတွေဘာလဲဆိုရင် monthly Vicena server ကဆောက်လို့မရဘူး Okay ဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီ different location မှာရှိနေ ဒါဆိုရင် content library ကိုသုံးပြီးတော့ရင်ဘယ်လိုဆောက်လို့ရလဲ Okay ဒါဆိုကျွန်တော် content library သုံးပြီးမှကျွန်တော်ဘယ်လိုဆောက်လို့ရလဲကြည့်မယ်နော် Okay, kuna requirement တိုင်း မှာ ဘာဖြစ်ချင်လဲဆိုရင် Mandalay Vicena server မှာ ဘာလဲဆိုရင် VN တစ်လုံးဆောက်ချင်တာ အဲ့ဒီ VN ရဲ့ information တွေ setting တွေ OS တွေ အကုန်လုံးက ဘာလဲဆိုရင် Yangon မှာ ရှိနေပြီးသား VN နဲ့ အကုန် တူတူပဲ ဒါကြောင့်မို့ သူ့ ဘာလဲဆိုရင် တိတက် ထပ်ပြီးတော့ installation မလုပ်တော့ဘူး ဘာပဲလုပ်ချင်တာလဲ clone လုပ်ရင် လုပ်မယ် ဒါမှမဟုတ် clone မလုပ်ဘဲနဲ့ ကျွန်တော်က ဘယ်လိုနည်း နဲ့ ဆောက်လို့ရသေးတယ် template ကနေပြီးတော့ multi ပြီးတော့မှ template ကနေ new virtual machine ဆိုပြီးတော့ ဆောက်တဲ့နည်းလည်းရှိသေးတယ် အဲ့လိုနည်းလမ်းနေနဲ့ပဲ ဆောက်ချင်တာ VN ကြီးကို အချိန်ကုန်ခံပြီးတော့ တနည်းပြပြမယ်ဆိုတော့ တကယ် လက်တွေ့မှာ server တစ်လုံးကို configuration ချတယ်ဆိုတာက ကျွန်တော်က အချိန် တော်တော် ကုန်တယ်လေ ဒါကျွန်တော် တစ်ရက်လည်းကုန်တယ် နှစ်ရက်လည်းကုန်တယ် server တစ်လုံးကို configuration ချတယ်ဆိုတာ အဲ့လိုမျိုးသား တကယ်လို့ ဒီလိုမျိုး တူညီတဲ့ policy တူညီတဲ့ information ကိုပဲ တခါလာလဲ ကိုယ့်ကိုယ် အစအဆုံး setting ချလိုက် တခါလဲ ကိုယ့်ကိုယ် အစအဆုံး setting ချလိုက် ဆိုရင် အဆင်မပြေဘူး ဒါပေမဲ့ ဘာဖြစ်လဲဆိုရင် content library ရှိလို့ရှိရင်တော့ အဲ့ဒီ ကိစ္စကို ဖြည့်ရှင်းမိတာ ဖြစ်တယ် Okay ဒါဆိုရင် ဘယ်လို ဖြည့်ရှင်းမလဲ ကြည့်အောင် ဒါဆိုတော့ Yangon Vicena server မှာ ဘာ ဆောက်လဲ ဆိုလို့ရှိရင် content library တစ်ခု ဆောက်တယ် Okay အဲ့ဒီ content library က ဘယ် ထဲမှာ တင်ထားလဲ ဆိုလို့ဆိုရင် share data store ထဲမှာ တင်ထား Okay, that's why Yangon Vicena server ကို Mandalay Vicena server ကို သူတို့ဒီ ISKC ဒါမှမဟုတ် NFN နဲ့ connect လုပ်ထားလိမ့်မယ်။ အဲ့ဒီတိုင်းပဲ Mandalay Vicena server မှာလည်းပဲ ဘာလဲဆိုရင် Mandalay content library ဆိုတဲ့ space တစ်ခုကို ဆောက်လိုက်တယ်။ အဲ့ဒီ data storage က အဲ့ space လေးက ဘယ်မှာ တင်ထားလဲဆိုရင် ISKC ရော NFS ထဲမှာ တင်ထားတယ်။ ဒါဆိုရင် Yangon က content library ဆိုတဲ့ ဘာလဲဆိုရင် space လေး တစ်ခု ဆောက်လိုက်တယ်။ အဲ့ space လေးကို လည်းပဲ ISKC ထဲမှာ တင်မယ်။ Okay, အဲ့ဒီတိုင်းပဲ Mandalay ကလည်း ဘာလဲဆိုရင် content library ဆိုတဲ့ space တစ်ခု ဆောက်လိုက်မယ်။ အဲ့ space လေးကို လည်းဘယ်မှာ တင်မယ်ဆိုရင် ISKC ထဲမှာ တင်မယ်။
Okay, that is in the bro. Hey, my bro, Mesoe, that Yangonga, she a parasoe, that Tamil is a Viango Moody Vidoma, Mandalay Visa and Sabama Viantalon Sauchina. As we Yango Balola Mesoe, to ye, Yango Sure Contra Library Dego, the Tamil Sure Congo, upload the media. Okay, I know, upload the media, no. As we Mandalay Contra Library Ga Palo Yales Roshi, to ga, the Yango Contra Library Go, subscribe to Aloga. I will subscribe to Aluma Bayale so in Dine Machine, a term race with a fine go, Dinego, Shaula. Okay, that's why Mandalay Contra Library go, term race with a fine yala yala, Palo Yale, Mandalay Fisana Sabadi, D. Tamlay Fango Moody Vioma, Calome Lolo, not a Via, the Ku at the Vesasa, Salu, Shadow. A Yenoma Contra Library Matonari Rajamalo, Dine Machine, a Viango Pale, Calono Meso, Dibaka Mandalay Fisana Sabadi, Diacolo, Lolo, Mijao. Pajam resolution through my contra library, machine, a drajamlo. Have you met? Contra library don't be what I come up, papile. Okay, Mandalay Visana Sabadi, Tuga, Tamale, Tabano, Tamilican, if you have such in a colonel in a gongo, Penetra Milaneso, Yango Visana Sabaga. Okay, I a contra library, my pale, Tamis Regango, Abilutin meet Harry. Have you met? Mandalay contra library. Okay, Mandalay contra library, meaning I a Yango Uro Papima Yamade. Subscribe to Hamajam. Also, in Mandalay Contra Library, Yango Contra Library, subscribe to Lolo, Papidale, Yango Martin, a Changya, up to date Madamiago, Mandriga, Yashidor. Hello, Mandriga Yashida, Mandalay DD, up to date information, you go Moody Vidoma, Doctor Cologne, Lome Kisamuri, Via, at this summer Kisamuri, Alango, Lolo, Shadwal. So, Changa, the Mandalay, the Palace Rushi, Yango, information, you go Yabu, the Mapimani, Palo Pudole, subscribe. Low pull, low edit. That's not that Facebook is quite low day, usually subscribe to the Zabale, any channel can be obtained information along with me up to date, Shadwarabo. Hey, Dime, Tabaraswe, Mandalay Contra Library Gale, Yango Contra Library Go Palo Lale, subscribe low like that, at Rajamalu, Yango Nema Shini, information fine go, Alo, Shadwar. As I not had to Kushima, not had to go to be a channel, Senadia, Paraswe, the Tamale Tushi. Okay, one T2 one. Okay, Tamil do go palace way. ES is I, Dabale, Yango Visana Sabarema, Tenare. Okay, that two a palace way, Dibaga Yango Kunda Library to upload material. Okay, Yango Kunda Library Alumatino. HM, Mandalay Visana Sabadi, Tamil two net bones and to the Sabah to Kugo, Kalono Visame, Salu Yalamiaulas way, Mijau. Pajamiaulas way, Yango Visana Sabaga, Kunda Library go, upload, Malo Vitari to Jamlo. As you know, Petty Masalu Yadramezo, Yango Visana Sabaga, D. Damley, two Suregango, Yango Contra Library, go upload Lobby Lucian, Mandalay Contra Library, D. Contra Library, that subscribe Lutamas Lucian, Mapimene, D. Damley, two Sure information to Tribioma, A. Damley Dune, Colonel de Kisari, Tabioma, Vian, South de Kisamuri Alango, Lolo, Shadwal. A you know what that Contra Library machine or the Jamupa, Lolo Mayale, Data Strugo, Salu. Sorry, no VN ego, Saulu Mayara. I met a Kushidaga Palazo, eh? The Contra Library, the Data Stru to Kurema, Tobioma, Mapimini, the Yam, the Yamibio Meso, in Genoa, the logic a cloud of Mipiduabano, the get physical location of Penema Shimale, I scarcely am machine she may, and a first machine she may, the kind of get physical location. A physical demo by such long a logic a cloud of Mipanida, not a logic a cloud of Mipanida, a cloud of Palazo, eh? The owner subscribed to Halusian Papimale, to get information on go, the Yale. Okay, eight time, eh? I know that young one even since I want a mandarin bagani with PMU Senagia. Okay, the pilot's a mandarin, my bashi resolution. The VN number two shima, no? Okay, that's a Yangonga palace, a mandarin, a VN number two net bones and a moody, eh? VN the longo, souching. Panina Samaras way, Colonel be so dirty, Tamway Lobby sorry, Eddie Nilane, souching. That's way, eh? Palopulule, Mandalay, Visana Sabadi, two machine, a VN do a Tamlay Fango, Mandalay Contra Library go. Tabibu, upload people lure, Elimu, upload Lurima Papimalezoe, Yango Gani be a counter library, Mandalay counter library go, subscribe load ham. Alimu Yango Gam, Mandalay go, subscribe Loma, Mandalay library, Martin Yari Alongo Twime, Yango Gana to get a subscribe load house, Mandalay Martin Yar Alongo Twima Mahogunasoe, Yango the Mandalay go, subscribe right jump out to the Ville, VN2 information with what to do. Asoe, Yango Visana Sabaga, okay, Nadi. Tangaye, Yango Kunda Library, my Paya Labile, VN2 information on the Jama DVN2 and Nibio, templates with a Nilani, clones with a Nilani with Tomioma, D. Palace Lugine, Malugine, Viango Solo Yatavisago, Nale Tolim.
ဘယ်လိုမှကွန်တက်လိုက်ပြီးဆောင်မယ်ဖိုင်တွေကိုဘယ်လိုအပ်လုပ်လုပ်မယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလေးကိုထပ်ပြီးတော့တိစပ်ပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်